Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Bueno, hace bastante que no subo un video, ¿no? Perdonen por la iluminación, es que muy bien no se me ve, ¿no? Bueno, ¿se acuerdan de mi video mostrando mi coche de colección? Bueno, ahora voy a hacer mi video, pero mostrando mis motos más o menos de colección. Bueno, gente, ¿les parece empezar? Vamos allá. A ver. La primer moto, si me ven haciendo esto muy despacito, es porque apilé todas las motos y tengo miedo que se me caigan, ¿no? A ver, la primer moto es una Norton Commando 961 SE. Acá se puede apreciar, es una Norton, aproximadamente modelo 70, con caño de escape, ¿no? La patita. Y esta es la Norton Commando. Bueno, gente, vamos por la segunda. Casi se me cae todo, gente. Estuviesen acá se reirían. Bueno, ahora sí, gente, vamos por la segunda moto. Las motos del todo no las completé. Solo me faltan una. Y ahora vamos por una Honda, ¿no? Una Honda, una marca en especial muy buena, ¿no? Si nos podemos ver el historial de Honda, es muy buena, ¿no? Bueno, esta es una Honda Goldwing. Como se puede ver, ahí está. Se ve bien, derechita, muy linda la moto. Esta ya empieza a traer patente mini, pero es una mini patente. Por eso es que es mini, ¿no? Por algo es una mini patente. Bueno, ahora ya vamos con una moto más grande, cilindrada. Es mucho más linda para mí es la más linda de todo el top, ¿no? Vamos con la moto número 3. La Kawasaki Ninja. Esta es una 2001 Kawasaki Ninja ZX12R, ¿no? Esta es de color verde, ¿no? Así, con la patita, y ahí está la Kawasaki. Ahora vamos con una... ¿Dónde está la moto? Con una Guzzi. Esta es una moto Guzzi Griso 1208B SE. Ahí se puede ver. Muy linda la moto. Muy lindo. El farolito también. Esta viene como si fuese 0 kilómetros sin la patente. Y acá se puede apreciar. No sé si se ve. Bueno, ahí se puede apreciar el tablero. Bueno, gente, ahora vamos. Después de la Guzzi viene otra Triumph, ¿no? A ver, otra Triumph, es que hay otra. Vamos con la Triumph Truxton 1200. Esta es una moto a mi parecer muy linda, buen andar, es 1200, acelera. Es medio un estilo moto chopera. La marca Triumph se destaca por hacer motos choperas. Pero esta no es del todo chopera, tiene un tono más moto normal, ¿no? Ahora, gente, llegó el momento de una moto que a mi parecer me encanta, como la Kawasaki Ninja. También esta moto se ha usado mucho para competir y es una de las mejores. Una Yamaha 2001 también, IZF 1000R. La verdad, muy linda la Yamaha. A ver, el color es rojo, por lo menos esta se aprecia bastante. Muy linda la moto, muy buen andar y muy linda moto para coleccionar.
Ahora, gente, vamos a ir. Solo nos faltan 3 motitos. Vamos a bajar. Perdonen, solo faltan 4. Ya me perdí, gente. Discúlpenme. Ahora vamos a mostrar una también marca Triumph. Solo que esta cambia mucho, bastante la forma. Es a mi parecer muy linda. El color es muy feo, pero bueno. Es celeste, como se puede ver. Una Triumph con los guardabarros que le pusieron adelante. Se parece mucho a una Zanela. Ahora no me acuerdo bien el modelo, pero es igualita a una Zanela. Esta es una Triumph Bonneville. Ahí se ve. Una Triumph modelo 2002. Es muy linda. A mi parecer, a comparación de la primera, está más linda, ¿no? Bueno, solo nos faltan 2 motos. Esta moto que les voy a mostrar ahora les va a parecer muy rara, pero créanme de que solo se ve en China prácticamente. Bueno, esta moto es una BM. Yo cuando la vi creí que era un triciclo, pero es una BM. Una BM C1. Tiene volante, tiene cinturón, tiene todo. Acá atrás lleva como una bolera y es muy linda. Ahora vamos por la penúltima moto. Y gente, si se me corta el video, vamos a hacer otro, ¿ok? Y esta es una Aprilia RSB 1000R Factory. ¿Ve? Se ve. Está muy buena marca, muy linda moto. A ver, se ve ahí. A mi parecer también es otra de las más lindas. Y ahora vamos por fin, digo, casi por último, porque nos faltaba otra, gente. Por la moto, una KTM 450 SX